Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hóbor yiánor maze lekédde, Amerikar raza Donald Trump Sinattú visit gorí baade wafes óiyore baade de asé Donald Trump e fáisala loiyé dé Iranore 24 góntar bútore de asé dusára motto attack goríbo, en hoiyóre. Ar ekbar hoi báinde buzó fán, Donald Trump Sinar visitor wafesir baade fáisala loiyé dé mani 24 góntar bútore Iranore dusára motto attack goríbo. Tafsiror maze lekédde, Donald Trump, Amerikar raza Donald Trump Sinar visit gorí baade wafes ai baade hóboror zoriya uçí aiyé dé Iranore 24 gónta, 48 góntar bútore de asé Amerikaye Iranore de asé ar ekbar attack goríbo buli zana giyé. Nizottú aró lekédde Amerikar din de asé dhoóñr dhoóñr de asé lorair plane ókkol asé. Endilla B-52, B-2, F-35 dhoóñr dhoóñr de asé lorair fighter plane ókkol. Endilla launch asé, tel ókkol, mani plane ókkol maze tel bóre de endilla dhoóñr dhoóñr de asé, hábai jahaz ókkol iín Amerikaye de asé ainné sazaman ókkol iín Iranore maribálla hoór. Tóile hóboror zoriya, yiánor zoriya zana zadde, Donald Trump loi adde Sina loiyóre de asé ettefak, ítara hoddúr óiye hone hoó, yián tohón eçé kúlasa uçí no aiyé. Ziín fúnir hín de asé, akbari namaindá ókkole andaz gorí leké duwa, bútoror hotá tohón eçé uçí no aiyé. Te hóbor yiánor zoriya zana zadde, Donald Trump e Sinar loi de asé zendilla ettefak óibo goi, lekin Donald Trump or adde Israilor fáisala zennú asé, Iranore dusára motto hámaha attack goríbo. Sinaye sáñt doggói no doggói, Sinaye de asé mani Iranore modot goróggoi no goróggoi, ar Amerikar loi ettefak óggoi no óggoi. Ítara Israilor adde Donald Trump ar Amerikar de asé zibá plan asé Iranore maribálla, ibá odode ítara hé mozin, ítara mari zaibo de yián dehá zar kiyólla. Donald Trump Sinar visitor baade fáisala ibá loiyé diya, dusára motto maribálla hoór. Te muúmikká de asé, kiyó hoó de yián de asé, Allaye zane, Allahu alam. Baki Allaye héfazot gorók mor báiyain. Lorai hoó de ibá beci hóraf zinis. Musolman óggoi, gairi muslim óggoi. Lorai hoó de híba de asé duniyar maze ekkán beci dhoóñr bura zinis. Ziyánor zoriya beci jani nuksan ókkol ó, mali nuksan ó de ó, lekin jani nuksan beci ó. Allah no gorók, fura duniyar musolmanor óite fura duniyar insanore Allaye héfazot gorók. Ar ziíne no buzér, ziíne iín no buzér, Allaye híinore buzíballa toufik ata gorí douk. Musolman ók ya gairi muslim ók, Allaye bola musibottú basai rakók. Ar báiyain dua goríba. Ei ji, cúkran. Donald Trump Chainar maze visit goijjé de yiánor mutallek ekkán hóbor uçí aiccé. Hóbor yián fúnile de asé onora háñciba. Foila cúrur maze hóbor yián maze hoódde Donald Trump Chainattú visit goríyore wafes aibar cómot maze Chinaye de asé zeduggún gift ókkol diyé, hádiya ókkol diyé, Chinar torfóttu riya, zedún lésong ókkol diyé, mobile óite loiyóre endilla aró dhoilla bodhoilla ziín de asé gift ókkol diyé, lésong ókkol diyé, iín bekkúnore hoódde Donald Trump wafes aibar cómot maze gumamar dhabba maze félai diyé. Eçé zedúnore diyé hín bekkún kissú ekkán hádiya hísabe diyé zinis iín Donald Trump e, yani wafes no ane. Bekkún gumamar dhabba maze félai diyére de aiccé. Te yiánor mutallek hoódde Sinattú hondilla ehsas hon óibo, lekin añárattú ekkán fúniyore hoódde beci ekkán áñcani aiyé de hoódde endilla obosta. En hoódde hotá buijjó né? Tóile yiántu buzá zadde Donald Trump e Chainar maze visit goijjé de, Donald Trump e zenná sar, hé mutabek Sinaye de asé mani aibó fánlla, yián uore biccác gorí no. Hotá buzón né? Sinare héddur na biccác goré. Tar baade yó eçé visit goijjé. Yiánor moksod óiye de, Amerikaye zenná sar yián no óibo de yián ó Donald Trump e zane, Sinaye zenná sar yián ó Amerikaye de asé no manibo de yián agottú lóti yián clear. Buzón né? Tar baade ó visit goijjé de ekkán moksod banai ar ki hoó né? Hono thaimor mosola no, thaimor mosola iín hál no óibo de iín Sinaye zendilla hoór endilla de asé, Amerika no manibo, Amerika zendilla sar endilla hono Sinaye no manibo. Yián thaimor mosola no. Lekin eçé añáráre dehádde, mani thaimor mosola, thaimor mosola no. Yián ekkán moksod bana, Iranor mosola. Iranore Sinaye hátiyar foraham gorédde yián, hátiyar modot gorédde yián, oinno oinno teknoloji ókkol, mani modot gorédde yián, Raciyaye modot gorédde yián, Donald Trump e zani fari baade, Sina musolman hísabe tui musolmanor sáñt no dis, Hé, hoódde Yohúdi Nasara ókkole sáñt de. E hotá yiánor uore Donald Trump e manaibolla gil dibo. Hotá buzón né? Ar ki no? Ar ki no? Toi yián de Cinaye tokriban ei ze nani icára gorí gorí ítara juab diyé, yián toi íte buz faiyé. Cinaye yián no manibo honodino. Ibá Iranor lorai no. Ibá Cina de Raciar lorai, Amerikar loi de Israel loi. Hotá buijjó né? Ibá Cina de Raciar lorai. Toi yián fakka gorí Amerikaye zane. Tar baade yó ibá musolman, ítara musolman, tui ítara ekela sáñt dór, añáráre sáñt de. Endilla hodún dúkabazi goríyore, ítarare de asé manaibolla gil dibo, za foijjé de ítarattu. Hono oinno mosola kessú nái eçé. E hotá yiánottú beggún buzá zar. Yar baade wafes aibar cómot de asé zeduggún íte hádiya dil Cinaye, ín beggún gumor dhabbor maze félai diye hoódde. Hínor maze hoódde tholai ókkol honókkan jasusi goríbo de endilla jinis táibo. Héen gorí cúba gorí félai di dibo. Inor zoriya honókkan malumat de asé ítara faibo. Kiyólla yar age Israele goijjíl de, Amerikaye goijjíl de. Hé, mobailor zoriya de asé, plane ókkol fúçai dil de, deikkó onora Iranor giyare mari félaiye. Héndilla de asé, aró endi ki nam hoó, Hezbollah, giya tarare mari félaiye, Ismail Haniya tarare mari félaiye, Ismail Haniya tarare. Ín kiyór zoriya? Mobailor zoriya, location loiyóre maijjé de. Te endilla jasusi gorí bóle tari, Cinaye zedún gif ókkol dil, ín bekkún gumamar dhabbor maze félai diyére, Donald Trump tara wafes aiyé hoódde. Hotá buijjó né? Yián ekkán beci hañsó de hotá, ar ekkán beci buzíbar hotá yó. Hotá buzó né farben? Allah khair gorouk incállah. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Te bái, ki hoór fúno, ín de asé Rohingya military, military hókumote Rohingyar fuaindóre military loi de hín, ítara de asé zitibolla buli dua goródde añára. E baral sóiyi hoddúr yián to no dekír, dua goródde dekír. Ar zendilla óuk, ehón Arkanor zominor maze dekír de Rohingyar fuaindóre military faile estemal gorér, Mog bagi faile estemal gorér. Mog bagi de asé elan gorí diyére hoi diyé de onora fúinno. Rohingyar fuain, morot fuain, maiyafuain uddúa. Tuáñra Mog bagi dólo, añárar fati sáñt do. Zodi no dór dóile tuáñrare de asé zobordosti goijjum. Ar de asé no dór dóile dec ínottu dógoi, tuáñra zogói. En hoiyére Mog bagi elan gorí diyé fúinno. Tar mani Moge yó Rohingyare zulum gorér, military hókumote zulum gorér de endilla dehá zar. Te baral zendilla óuk, aijja haillar hóboror maze uçí aiyér de, military hókumote Arkanor maze Mog bagir uore de asé zobordos operation cúru goijjé. Hóboror maze añí hoilam de fúinno, oinno oinno hóbor de fúnodde óibo mor báiyain. Zobordos Mog bagir uore de asé operation cúru goijjé military. Toi Mog bagi ókkol, beca beci Mog bagi ókkol ling wing gorér, mani surrender gorér military hañsé. Endilla hoiyére uçí aiccé de hóbor aijja haillar bútore. Mog bagi ókkol mair fiça córi no fari, beci Mog bagi ókkol de asé military hañsé surrender ói zargói en hoór. Tar mani ankorib Mog bagi Arkan sári Mog bagittú dá foribó. Ar no zaile military hañsé surrender gorá foribó. Endilla buzá zar. Te eçé dekír de Rohingyar fuainde yó military re sáñt de dehá zar. Eçé dua gorédde hísabe yián buzí sailé de asé noiya mikká hóbor falla. Ei ibá operation cúru goijjé military hókumote, ibár maze de asé zitibálla Rohingyar fuainde dua gorédde endilla mikká lager mottí. Baral onorattú zana táile hoi aiccó, eçé screen or maze tarík noiya dehómor, yián loi buzí aní no fari dua. Toi Mog bagir uore zobordos operation cúru gorér military, Arkanottú Mog bagi ankorib dá foribó. No dáile surrender gorí fela foribó. Buzón né? Toi añárattú hono kúci lage de no, Mog bagi moille yó kúci, military moille yó kúci, dunúwa zalem. Rohingya la buli uggwá sóiyi no. Buzón né? Toi baral mumikká de asé, incállah, biiznillah. Rohingyar hók zeén hári loi félaiye zalem ókkole, añárattú yián wafes faibálla buli er kucíc gorá foribó Rohingya koumottú. Mog bagi, military sáñt diyók, zendilla óuk, ziíne Rohingyar hók, ziyán zará dhahait ókkole hári loiye, híyan añárattú wafes faibálla buli ham gorá foribó. Añárattú hono dec alik gorí gorí hókumot gorá foribó endilla no. Rohingya koume yián no sa, ar duniyai yián no goríbo. Rohingya koumor hók zalem ókkole ziín hári loiye, Mog bagi ók goi ya military ók goi, Rohingyar hók Rohingyattú lage. Añárattú yián wafes faibálla buli Rohingya koumottú juddo-jahad gorá foribó. Buijjó né mor bái? Baral, ei zalem ókkolore Allaye duniyaittú tobah gorouk, Rohingyar hók ziyán zalem ókkole hári loiye, yián Rohingyare Allaye de asé, Arkanor zominor hók dila, ere oinno oinno koumor dhoilla Arkanor zominor maze Rohingyare de asé azadi zindigi bosobas goríbálla Allaye toufik ata gorí.